Wong lanang iku senenge kadang-kadang kenapa nggih menang-menange dhewe. Wah, kowe iki ibadahmu ridhoku. Kowe nek ora tak ridhoni ibadahmu ora sah. Lah rupamu kaya ngono kok ngridhoni bojomu, kowe ibadah atimu runtik terus gaene ngamungan kok meneh ridho dapurmu dhewe neraka kok karo dadeki swarga bojomu ora iso. Kowe pengen maringi ridho bojomu kowe dhewe mlebu swarga. Totonen atimu kaya dene swarga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Biridha illa ta'ala bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi karamati sultan auliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani quddasallahu sirrahu radhiyallahu anhu. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Saudara-saudaraku jamaah pengajian tanpa arang yang selalu dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita sangat bersyukur sekali pada malam hari ini kita masih bisa bersama-sama untuk berkumpul kembali dalam rangka pengajian bulanan malam Selasa Pon. Alhamdulillah pada malam hari ini kita masih dalam rangka suasana bulan Rabiul Awal atau bahasa Jawanya bulan Maulud atau bulan Mulud. Kalau orang Jawa sering ada peringatan Mulutan. Padahal mulut artinya Nabi cangkem. Mulutan berarti cangkeman. Cangkeman. Selawat serta salam tertuju pada baginda dan besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita nanti termasuk orang-orang yang mendapatkan syafaatnya dari beliau wa khususun fi syafaatil ulama. Amin. Karena masih suasana Rabiul Awal, suasana Maulud, saya sedikit akan mencuplik bagaimana uswatun hasanah Nabi besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik 'alaihi. Fahtazal 'arsu taraban washtib syara wazdadal kursi wa haibata wa waqara wamtalatus samawati anwara wadajatul malaikatu tahlila wa tamjida wa istighfara. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Alam tazal ummuhu daraan wa min fahri wa fadli ila nihayati tamami hamli falamma istadda yaltalqu bi'idni rabbil khalqi wa du'ati habibah sallallahu alaihi wasallam syajidan syakiran hamidan ka'annahu badru fi tamami.
Jadi kalau kita perhatikan dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sendiri, dari sebuah namanya adalah Muhammad. Muhammad adalah nama istimewa. Kenapa? Sebelum Nabi Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu, nama itu belum pernah dipakai oleh seseorang siapapun. Jadi dari segi nama sudah luar biasa. Rasulullah itu segala sesuatu menjadi luar biasa. Tidak ada yang bisa menandingi dari segi nama. Kemudian dari segi dzurriyyah juga luar biasa. Dari segi terjadinya juga luar biasa. Dalam kandungan saja Rasulullah sudah luar biasa. Kenapa? Kalau saya menjelaskan dari awal tadi, fakta zawarsyu nanti kedawan ngajine sedilok-sedilok tak sidik tak mawon. Pengen dawa sok kan undang diri. Bayar. Walam tazal ummuhu tara anwa min fahri wa fadlih. Ketika di dalam kandungan yang terjadi pada ibunya hanya sesuatu yang luar biasa yang selalu menakjubkan. Apa? Dalam proses hamil 9 bulan itu, ibunya namanya Siti Aminah. Kula ya gumun, wong Arab kok ana sing jenenge Siti niku asli jenenge Siti apa ya tambahane wong Indonesia. Aminah, Sayyidah Aminah. Kenapa? Siti Aminah atau Sayyidatul Aminah, Sayyidah Aminah dikenalkan pada nabi-nabi yang terjadi sebelum Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Semua kejadian proses Rasulullah sebelum dilahirkan di dunia sampai proses Nabi Adam menikah itu pun itu sudah ada cerita tentang Rasulullah. Jadi ceritanya itu dulu seperti ini. Nabi Adam niku tanya pada Jibril. Anggota badan ini ditanyakan semuanya. Ini apa Jibril? Oh itu namanya hidup. Apa maknanya hidup? Alat penciuman. Mata alat melihat. Sampai seluruh badan itu diceritakan semua. Ada satu hal yang ketika ditanyakan Jibril tidak bisa menjawabnya. Iki alat yang tengah itu apa Jibril? Nah esok kok jengat-jengit iki apa? Jibril delok ngene dhewe, ternyata ora duwe. Karena Jibril ora lanang ora wedok. Nah, simbol sebuah nafsu nggih alat kelamin nika. Makanya manusia dikasih sesuatu yang hebat adalah dikasih nafsu. Ketika ditanyakan tidak bisa, akhirnya tanya pada Allah Subhanahu wa taala. Itu Adam kok punya alat seperti itu, saya kok tidak punya Allah. Itu jenenge alat reproduksi. Terus cara menggunakan bagaimana? Ambil salah satu tulang tusuk, diambil, dibanting, muncul orang yang sangat cantik sekali. Wah, melihat gadis yang kinyis-kinyis oleh Nabi Adam langsung ditubruk. Sasar. Langsung ditubruk. Wah, ayune ra karo wis delalah wis suwe ra kanggo sisa gitu. Bisa ra kanggo akhirnya langsung ditubruk. Nah, akhirnya tidak begitu wahai Nabiullah Adam alaihissalam, ada cara. Bagaimana? Dengan cara menikah. Oh, dinikahi dulu toh. Bagaimana menikah? Menikahnya pada saat itu dengan menyebut nama Allah. Maharnya apa? Maharnya adalah dengan bacaan sholawat. Napa? Sholawat sallallahu alaihi. Jadi mboten usah khawatir sampean sing ranti duit rasa khawatir. Nek pengen arep ranti duit, mahare cukup maca sholawat. Nek calonmu gelem. Gitu. Nah, ora gelem ya nasib. Sholawat. Makanya mahar itu bisa bermacam-macam. Bisa muajalan terhutang. Jadi sampean mahar itu utang ya untuk jasa ya boleh. Nah, tapi umumnya saat ini halal atau
bahasane enten YouTube apa jenenge sing viral kok kenceng. Kenceng. Bayar dibayar tunai. Niku mahar zaman Nabiullah Adam terjadilah Siti Hawa. Jadi Siti Hawa memang dibuat dari tulang rusuk. Itu tentang cerita sholawat yang sudah ada pada mulai zaman Nabi Adam menikahi istrinya Siti Hawa. Dalam perjalanan kejadian Rasulullah pun sangat berbeda dengan makhluk yang lain. Kalau yang lain alladzi ahsana kulla syai'in khalaqahu wa bada'a khalqal insani min tin. Alladzi ahsana. Nah, sesungguhnya ya, dialah orang-orang yang sudah dijadikan sesuatu yang pada masa lalu, yaitu Nabiullah Adam itu min sulalatin min tin dijadikan dari tanah. Jadi manusia itu dijadikan dari tanah. Makanya kalau jenengan dadine beda-beda sebabnya kejadiannya dari tanah yang berbeda. Loh, tanah kan memang beda-beda. Ono tanah sing subur menjadikan tanaman menjadi subur. Makanya kalau jenengan ada sing ora tau kerja tapi duwite pirang-pirang. Ono sing saka tanah tandus. Wis esok sore awan bengi kerja ketekuk ringkel tapi tetep ora duwe duit. Nah, tapi nggih ana sing saka tanah lumpur barang kuwi dadi wis nganggo facial tanah bengkok. Ternyata kulitnya tetap ireng kan ngoten iki. Iki kados korban. Nasibe delalah ya ora pate apik, delalah arkawe ya ora payu-payu, golek gawean ya ora entuk. Nah niku saka tanah rendut sing kados. Niku kejadian kados. Berbeda dengan Rasulullah niku dijadikan dari sebuah nur, dari sebuah cahaya. Tidak pernah ada sebuah cerita bahwa cahaya itu berbelok. Sampeyan wis tau ngerti ana cahaya kok nonton. Ora ana cahaya mesti lurus. Sehingga napa? Rasulullah dalam akhlaknya mulai dari awal sampai akhir hayat tidak pernah meleng, selalu lurus. Makanya sampai nek dong gawe anak sing ana sinare, sampai anak ben lurus. Oh, sampai dong arep gawe anak yang petengan kalau gojek sisane anake buyang-buyung kaya anak Endro niku. Jadi ngaten niku. Niku di antara niku terjadi dari sebuah nur Rasulullah. Sehingga ketika sudah menjadi manusia pun dalam proses persalinan, dalam proses hamil ibunya Siti Aminah menjadi luar biasa. Dikenalkan bahwa semua nabi itu ada terlewati Nur Muhammad. Nabiullah Adam bisa diturunkan di dunia ketemu Siti Hawa karena di situ ada nurnya Muhammad. Nabiullah Nuh terumbang-ambing selama 7 bulan bisa mentas lagi margo ada di dalam jasadnya Nur Muhammad. Nabiullah Ibrahim alaihissalam terkena api tidak terbakar karena ada Nur Muhammad. Artinya apa? Sampai Nabi Musa membelah lautan bisa dengan tongkat, ada sebuah mukjizat karena ada Nur Muhammad. Inilah Nur Muhammad. Bagaimana menjadi sebuah selalu kabejane menungso ketika di dalam jasad oleh panjenengan itu ada Nur Muhammad. Datangkanlah Nur Muhammad pada jiwa dan jasad kita agar kita menjadi orang yang benar. Bagaimana caranya? Satu, minimal seneng maca selawat. Sampeyan nggih seneng maca selawat? Nah, ya seneng. Selawatan ra apa-apa. Minum dawet nang ngisor uwit, sirahe mumet ora duwe. Uwit. Biasanya sing tak kan. Minum dawet nang ngisor uwit, sirahe mumet ora duwe. Ora duwe duwit. Kan ngoten nggih. Toko kapok diwadahi sarung, utange numpuk ana warung. Tuku sarung warnane putih.
durung rampung wis utang Balik. salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Itu salah satu bentuk kecintaan kita terhadap Rasulullah. Sholawat itu bermacam-macam sholawat, jenengan boleh pilih. Yang jelas terbagi ada dua, sholawat matsurah dan sholawat ghairu matsurah. Matsurahnya itu sholawat redaksi dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang sering kita kenal dengan sholawat Ibrahimiyah. Apal tuh kan? Berapal kebangetan biasanya bendina apa maca sholawat ning nggon at-tahiyat akhir. Kama shallaita ala Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim fi akhirih sampai akhir. Itu selawat matsurah redaksi dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada selawat ghairu matsurah. Ghairu matsurah itu warna-warna. Ghairu matsurah itu sholawat sebagai rasa ungkapan kita kecintaan kita terhadap Allah, terhadap Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Makanya bentuknya warna-warna. Orang melihat Rasulullah itu bentuk warna-warna. Ana sing memuji Rasulullah dengan sholawat nariyah. Apa nariyah? Nah, nek kula ledenan sholawat nariyah iki ngilangi balak. Jadi ketika wong niku kena sengkala diwacake sholawat nariyah. Sing kena sengkala ki piye? Wong kena sengkala ki biasane senenge muring-muring. Makane nek bojone mu sampean muring-muring berarti kena so wacakno sholawat nariyah ping 4444 insyaallah bojomu menang. Ping 4000 Pun niku sengkala ilang kabeh termasuk bojone sampean ilang. Lah, kenapa kok ilang? Sampean ra kerja gur maca? Terus bojone sampean ilang kan. Ngamuk. Ya malah ra ngamuk wis ilang kok. Oh iya. Kenapa-napa golek kandiliane. Niku selawat nariyah. Ada saya model sakniki selawat tipil kulub selawat niku selawat apa jenenge padangan tipil qulubi badara ya wal afat abdari wasyifa ya wa nurul absari badiya ya. Ada selawat badar yang paling terkenal selawat badar. Pilih selawat badar. Salatullah salamullah ala salawat bentuk kecintaan kita pada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu salah satu hal yang paling mudah. Nek sampeyan dadi wong kok bodho nemen. Ngapalke selawat belalah kok ya ora apal-apal. Apa meneh sakniki niki ana zaman corona ana jenenge selawat corona. Boleh. Selawat corona. Ana sing selawat corona bareng kata ngoten niku. Dan lain sebagainya. Nek angel temen pokoknya gampang sampean ben diitung maca selawat. Pokoknya anggar kancane maca selawat sampean cangkeme munggah piduna. Malaikat itu gampang diapusi yang sampean turu-turune ngertine melu maca selawat. Malaikat itu ora tau cara-cara kok kantor itu. Maca selawat. Bener catat. Catat Mayan. Niku bentuk yang lain bagaimana kula leh jenengan bisa mendatangkan Nur Muhammad. Minimal kula leh jenengan meniru apa yang menjadi akhlak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Perlu diketahui apa yang dikerjakan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu ada beberapa hukum yang terjadi pada kita. Ada yang hukumnya Rasulullah itu menjalankan wajib, tapi kita hukumnya menjalankan adalah hukumnya sunnah.
Rasulullah niku diwajibkan untuk sholat malam. Rasulullah hukumnya wajib. Kula leh jenengan sunnah. Rasulullah niku nek salat niku nek salat bengi sikile ngantek bengkak. Kula ora jenengan ora usah kaya sunnah. Kalau sing penting salat bengi wis pantes lah, kira-kira pantes dadi wong aja beler-beler nemen. Pokoke pas seminggu salat bengi pisan apa piye minimal ya 8 pisan nek mujadah ning mriki lah. Wis termasuk apik. Sunnah Senin Kamis nggih sunnah. Nek sunnah iki aja terusan dadi malah ora apik. Senin Kamis ya kala-kala apa meneh sing panjenengan sing kira-kira digelar kaya Pak Abidin digelar dadi kiai kok ustaz ngoten niku pantes-pantese ya ana poso sunah ora ngitung suro terus nah poso napa tarbiyah nek besar kae pancen poso Senin Kamis pancen abot ora karuan pancen ibadah sing paling abot niku poso niku Ramadan mawon kula niku mau entuk dinyang ngono karepku ya aja iso malikur lah. Kok sangeng-sangeng dina pas 10 dina pancen nek Ramadan ki abot ora karuan. Niku Rasulullah sampai menjadi sebuah manusia. Siti Aminah niku diterangkan bahwa Nur Muhammad lewati sampai Nabiullah Isa alaihissalam iso nambani wong iso nguripke wong mati karena di situ ada Nur Muhammad. Kula jenengan pengen jadi orang yang beruntung, ambillah, datangkanlah Nur Muhammad terhadap jasad dan jiwa. Rumah niku banyak untuk baca sholawat, banyak untuk mencintai terhadap Rasulullah. Makanya kalau jenengan mojo iman omah dienggo maca maulid Nabi. Nek perlu maca maulid Nabi nek iso bendino. Ora iso seminggu pisan, ora iso selapan pisan, ora iso setahun pisan. Minimal selama urip pisan. Nek selama urip kok omah durung tau duwe maulidan sampean ora bakal kesaparan. Nah, lho kok penak men kenal ora ngerti-ngerti njaluk tulung kok pinumen. Kan ngoten. Insyaallah berkah-berkah omah kula jenengan ora ana wong melarat bar kok bar ngundang maulidan niku ora. Karo jenengan insyaallah pancen apa jenenge khususnya wong ahli sunnah niku ibadah niku penak-penak. Wong ahli sunnah mah kemana kene kenapa kula niku melu ahli sunnah? Ya ahli sunnah niku ibadahe penak. Kajatan. Kan penakan mesti Bali ento kan. Makane rezeki wong Islam sing paling akeh rezeki nalika melu ahli sunnah wal jamaah. Wong ahli sunnah jamaah pinu kancane ora entuk udut ento udut pinuke ora kan. Kancane ora entuk kene sunnah. Lho kajatan iki kancane ora entuk kene sunnah pinuke ora kan. Niku di antara sebab. Kenapa? Karena ngeten nggih. Kadang-kadang di napa jenenge di kelompok yang lain niku karena melihat kula leh jenengan niku sebuah perbuatan yang tidak dicontohkan Rasulullah dianggap niku kafir. Karena tidak dicontohkan Rasulullah. Padahal kanggone wong ahli sunnah wal jamaah orang niku kafir dari awal sampai umur 70 tahun kafir. Maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah saat itu juga masuk. Lah kok saiki aneh, tahlil niku sing diwaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wong Islam dadi kafir. Tidak aneh kan? Makanya niki kula lan jenengan hati-hati. Termasuk kula lan jenengan niku nek ndek anak diawasi. Aja ngantek mlebu golongan-golongan sing kados ngoten. Tunggu wong ahli sunnah niku dosa-dosa sithik ra apa-apa tetep mlebu swarga. Lho nek wong sing liyane iki sithik-sithik mlebu neraka. Makane kula seneng ahli swarga. Dadi mlebune swarga ku ora patek angel lah istilahane karo wong ahli sunnah niku dosa-dosa sithik ra apa-apa ngapura. Ngapura kados ngoten. Iki bentuk kecintaan Rasulullah. Ila nihayati tamami khamri. Jadi ketika kandungannya di Siti Aminah niku sudah menjadi disempurnakan. Falam mastadda bihal talqu bi idni rabbil khalqi. Saat niku bengi niku Siti Aminah ngelarani. Panjen wong wedok niku nek arep bayi senenge biasane ngelarani. Sampean mawon sing tukang nyetrum sing wedok kosong ngelarani malah karo udan
Sentar sentuh. Sentar sentuh. Piye to yo. Tapi wong niku pancen napa? Wong wedok itu kehebatan wong wedok itu berbeda dengan orang laki. Wong lanang itu njaluk ngapura niku angel. Wong lanang niku njaluk ngapura niku angel. Kenapa? Kita sudah bersungguh-sungguh beristighfar kadang-kadang belum diampuni oleh Allah karena hati kita belum tulus ikhlas. Bengi direwang setengah ngantuk, tekluk maca istighfar ternyata karena atine ora ikhlas ora ngapura. Wong wedok itu gampang mana dia anak itu otomatis saat itu juga dosanya sebelumnya menjadi gugur di ngapura kabeh. Makanya ciri nih wong wedok sing cerdas ki mana Anak ya akeh. Saiki mana kalau sesuk mana sesuai mana dadi urang taun itu. Wong wedok sing cerdas. Dan wong wedok itu sebetulnya bojone kula jenengan tidak dituntut seperti kita menjalankan sesuatu ritual ibadah yang sangat berat. Wong wedok itu sederhana mawon kok. Wong wedok iki jane tugasnya gampang. Napa jalan ke rukun Islam, syahadat, salat, zakat, poso, haji nek di duit, naran gitu jera kudu haji tambah siji tok. Manut karo wong lanang mesti mlebu swarga. Niku tok nek bojone sampean kandhane. Sesuk wis rasa sunah-sunahan, sing penting manut karo aku tak jamin swarga. Lah kowe swarga, Pak? Aku menurut neraka. Kelakuanmu kaya ngono njaluk. Wong lanang iku senenge kadang-kadang kenapa nggih menang-menange dhewe. Wah, kowe iki ibadahmu ridhoku. Kowe nek ora tak ridhoni ibadahmu ora sah. Lah rupamu kaya ngono kok ngridhoni bojomu, kowe ibadah atimu runtik terus gaene ngamungan kok meneh ridho dapurmu dhewe neraka kok arep dadekake swarga bojomu ora iso. Kowe pengen maringi ridho bojomu kowe dhewe mlebu swarga. Totonen atimu kaya dene swarga. Lah rupamu dhewe mlebu neraka kok pengen bojomu mbok apa jenenge swarga. Akhire napa? Kaya Firaun. Sing lanang mlebu neraka, sing wedok swarga. Nah, kan ngoten niku. Firaun itu Siti Asia. Bojone Siti Asia. Wong alim-alime wong, sing lanang kafir-kafire wong. Ternyata sing lanang mlebu neraka, sing wedok swarga. Ternyata ada di dunia ini. Kados ngoten niku. Makane napa jenenge? Kulo niku sering marai wong wedok-wedok. Nek bojomu ki ngamukan, bales. Lah napa kadang-kadang do egois, wong lanang niku do egois. Kula lenjenengan bisa menata hati. Orang laki-laki yang bisa memberikan ridho ibadah terhadap istri adalah orang laki-laki yang pantas sebagai menempati surga Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada surga kok isinya api, itu tidak ada. Makanya wong lanang, wong semua orang yang di dalam hatinya kok baine marah. Ana nek wong nesu itu atine adem. Ora ana. Wong nesu mesti atine panas, raine abang, motone mendel. Niku sebabnya kelebon setan. Nek wong senenge mendelik-mendelik berarti kuwi setan. Oh, makanya gampang ngilangi setan niku gampang. Ning omah sampean dicermin setan gampang. Iya. Sampeyan ngerti nggone wong Cina-Cina mesti omahe dokoki cermin. Ben ora ana setan. Jadi setan ora bakal mlebu, tapi setane iso ana njero. Lah ya makane kan kata-kata niku. Lho gampang kok. Ngilangi wong nesu niku gampang. Sampeyan pas nesu meteng-meteng ngilo. Sampeyan kan guyu mesti. Ya kan ngono. Wah, bener ngomongnya Pak Iri rupaku jan kaya setan. Bapak Abidin gune setan banter ora karo. Niku lah makane ketika Rasulullah niku lahir dalam keadaan lahir umumnya wong lahir itu dalam keadaan menangis, tapi Rasulullah dalam keadaan sajidan. Lahir Rasulullah dalam keadaan bersujud. Syakiran dalam keadaan bersyukur pada Allah Subhanahu. Hamidan dalam keadaan memuji terhadap Allah Subhanahu wa taala. Nikulah Rasulullah lahir mawon dalam keadaan
salah satu ciri orang hebat niku dalam kelahirannya sudah orang menjadi orang hebat. Dalam hamilnya sudah menjadi orang hebat. Syekh Abdul Qadir Jailani lahir saat niku lahir karena lahirnya di bulan Ramadan melu poso. Syekh Abdul Qadir Jailani niku dimimiki mboke nek urung bayi. Tamyiz ora ditawani tetep Mimi. Orang batal ke poso kok. Bayi cerdas. Mimi tete. Kan itu ngene. Bayi Kan cerdas. itu. Lha niku Sabtu Qadir. Nabiullah Isa alaihissalam lahir sudah bisa berbicara. Itu kehebatan. Makanya kula lanjut kula niku dikonco niku hebat. Kula wis ngomong, salah satu ciri anak yang besok menjadi hebat itu mesti ada sebuah rahasia yang terkandung di sini. Dek niku dia anak papat. Lahir anak papat niku setiap kali anak niku gede, iku isone mlaku niku nek wis setahun iso mlaku. Lah niki anak sing nomor papat niku ada sebuah kehebatan. Umur 10 sasi wis iso mlaku. Berarti ada rahasia yang terkandung terhadap anak. Setelah dicari tahu, apa ya ada hikmah apa yang terkandung di dalam anak saya umur 10 bulan kok sudah bisa berjalan. Setelah diteliti ternyata bojone menang. Rahasianya ternyata bojone menang, ternyata wis diadik sundulan. Nek alhamdulillah makane nek anak sampean cepet laku diteliti. Aja cepet wis duwe adik. Makane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Muhammadun bashar laulakal basyari bal huwal yaquti bainal ajari. Rasulullah niku sosoknya manusia biasa tapi ternyata tidak seperti manusia biasa, bagaikan emas yang berada di atas batu. Dene Rasulullah niku kados ngoten niku, makane menungso. Rasulullah niku menungso, ya duwe bojo. Ya napa jenenge? Ya mak, ya ngombe. Ya salat, ya sembarang itu Rasulullah. Tapi ternyata kejadiannya berbeda dengan kita. Ketika napa jenenge Rasulullah dakwah nang Taif niku dibalangi wong. Ternyata dibalangi wong niku lha balang iki nganggo kotoran niku. Rasulullah mboten ora nesu. Kira-kira kula jenengan mau dibalang ngono ki kira-kira piye? Nek sampean dibalang nganggo kotoran sithik mesti sampean lembalang nganggo kotoran luwih. Ternyata kula jenengan luwih jahat timbang sing balang. Kan ngoten. Lha balang luwih gedhe kan. Rasulullah mboten balange didongake. Muga-muga paringi tobat. 3 dina berturut-turut. Hari yang keempat didelok. Lho, biasane balange aku kok ora Balang. ono. Parane ternyata loro. Mandang loro ditambani. Lho, sampean gelem iso ngono. Aja meneh wong liya bojomu ngamuk wae sampean lek ngamuk luwih banter. Berarti sampean luwih setan timbang bojomu kan ngoten niku. Aja meneh wong liya kan. Wong karo bojone dhewe lah lek ngamuk luwih banter timbang. Makanya kula leh jenengan akhlak Rasulullah ditiru. Baik dari ibadahnya, akhlak setiap hari kita kula leh jenengan napa berusaha niru Rasulullah kersane nur niku datang terhadap jasad kita, sudah mudah bisa datang terhadap keluarga kita sehingga kula leh jenengan termasuk orang-orang yang Rasulullah kula leh jenengan selalu didampingi Rasulullah kula leh jenengan mendapatkan syafaat wabil khusus syafaatul ummah. Amin Allahumma amin. Semanten sebagai pengingat mawon iki kula jenengan di bulan Maulud mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang mencintai Rasulullah. Akhirnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.